Комиын воссис туристическӧй сезон. Та йылысь сёрнитісны регионса общественнӧй палатаын. Кутшӧм программаяс дасьтісны шойччысьяслы, висьталісны туроператоръяс да гӧсьтъясӧс примитан керкаяс петкӧдлысьяс. Паськыдджыка туристическӧй картакӧд тӧдмӧдас Анастасия Тюрнина. Медводз Комиын туризм экологическӧй. Вӧр-ва мичлун йылысь позьӧ висьтавны помся. Дерт, регионлӧн пасӧн лоӧ Маньпупу нюр. Йӧзын шуӧны, сійӧс видзӧдлыны колӧ быд туристлы. Сэтчӧ туръяс ньӧбалӧны во джын водз, сезон заводитчытӧдз. Но мойвиас кӧ, позьӧ на веськавны, висьталӧны туризм сӧвмӧдан агентство петкӧдлысьяс. Столбы ветрения на плато Маньпупунёр находятся на территории. Бӧлбанъяс сулалӧны Илычса заповедникын. Он кӧ веськал Маньпупу нюрӧ, позьӧ волыны йӧра фермаӧ. Аслыспӧлӧслуныс сыын, мый тулыснас сэні чужӧны йӧра пиян. И гожӧмнас накӧд позьӧ нин тӧдмасьны, ворсыштны. Вот садьманныд асывнас, а йӧра пи видзӧдӧ ӧшиньяныд, чолӧмалӧ тіянӧс. Медся кокниа, буракӧ, позяс веськавны туристъяслы Парась тыясӧ. Вӧр-ва заказник паськӧдчӧма Ухта дорын. Ёна кыскӧ ас дорас талун туристъясӧс и ачыс Ухта. Наша любимая Ухта, куда мы с удовольствием возим разные группы. Радейтана Ухта, новлӧдлам туристъясӧс уна котыръяс сэтчӧ. Ӧні ёна радейтӧны ветлыны. Кык туйвизь миян. Ӧтиыс том винёв йӧзлы, мӧдыс социальнӧй шойччӧм. Тайӧ пенсионеръяслы. Ухта да ботаническӧй сад. Нӧшта дасьтам программаяс зарни арлыд ёна водзмӧстчӧ. Пыр ёнджыка Комиын нималӧны вертолёта туръяс. Водзын кӧ сынӧдті туристъяс ветлісны ёнджыка Маньпупу нюрӧдз, ӧні лэбалӧны Югыд ва национальнӧй паркӧ, Манарага да Народная гӧраясӧ. Тадзи позьӧ кокниа веськавны выль инъясӧ. Таво восьтіс ассьыныс ӧдзӧсъяс Койгортса нацпарк. А медся нималана ветлӧмӧн кольӧ и Кулӧмдінса Ульяна манастыр. Тайӧ шойччан лунъясӧ нин мунас «Коми книга» фестиваль. Печораын «Чери нянь», Керчомъяын «Пыжа гаж». Июльын гӧсьтъясӧс виччысьӧны Лузаторса гаж вылӧ. Тшӧтш сэки мунасны и Изьва районын Луд да Чилимдінса Горка. Уналаын туристъяслы позьӧ шойччыны и юркар гӧгӧр. Тшӧтш тайӧ шойччан лунъясӧ Финн-йӧгра этнопаркын мунас «Бела ночь» фестиваль. Сэні нимӧдасны миян регионлы лӧсялана еджыд войяс. Первый день организуем вместе с местным. Медводз лунсӧ сиам байкеръяслы, нуӧдам «Зыряне» клубкӧд. Россия пасьталаысь воасны матӧ 70 байкер. Пансяс Нарьян-Марӧ автопробег. Ми накӧд петкӧдлам быдсяма аслыспӧлӧслун культураын. Тшӧтш и концерт лоас. Мӧд лунсӧ сиам бардъяслӧн культуралы. Гожӧм кад туявны медся войвыв инъяс, и он пов кынмыны. Воркутаын ӧні нималӧны Полярнӧй кытш сайса юяс кузя ветлӧмъяс. Тайӧ повтӧм йӧзлы. А культура радейтысьяслы «За Кандинским в Коми» тур. Коми вӧлӧга радейтысьяс бӧрйӧны сыр пуӧм кузя мастер-классъяс либӧ «Шаньга фест» фестиваль. Лоӧмтор, гаж да мича иныс регионын уна, бӧрйыны эм мыйысь, медым шойччыны Комиын. Анастасия Тюрнина, Владислав Кульчинский, «Юрган» телеканал.